Chung Pathen vangboh jal in. Chun nunau gu phukeh in. Video kan kap phot na. Zo pha le photo. Acha, acha. Lenga khu artist pu leng. Okay. Nang vang lom lou, vangpeh kachan, kalung alhai ngei e. Loi le gol in ni na kipon. In a het pha poi, kana gel pha poi, chunglam thil gon kidang. Sen ang koi ding jo in ei pe, ka din chamkim le monna ei pe tai. Nang vang na lungdam ei pe Pathen loupi na chang jing hen. Ka lungset jing e, ka ngailut jing ding. Kum khosot in lha ponge, na tudet jing inge. Genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen som umin taonan tong pan jing hite. Khut sem mong bei bang kingailutnan jong dai ti nei da. Pindan kichen, pen kum 35 lhinna maicham toh agom ahin ahi. Aphat 11 AM, amun ahile SD Avenue, District Headquarter Tuibong. Phat homto ding chu keima MC Kipgen kahitai. Phat patna la houbung la number 329, Jesu bou kadei je kagol din ti chu ahi. Chu, la khong bul lang hon na kihol to vin lang. Phat patna taona. Pa TH Thongkai, Houbung Secretary, Central Church Tuibong KBC. Houlimna, Pa Jamkhohem Touthang inneipa. Kin thempu hin phat hung hintin, kin thempu Reverend Lamkeng Lhouvum, Central Church Tuibong KBC hung hiding ahin, houlimna hi abana anjom pai ding chu ahile, pute phat hung hintin, phat ong, koi hijongle, seinom nei, phonnom nei jouse adingin phat hung hintin, hiche nei hin, tuni nikho a, thil neocha hijongle, koi tabang kipa thilpeh nom um ahile, chutong chu ahomsah thei ahi ti jong chu kahin hetsah ahi. Kipa thuseina ahile, Nu Nengboi, Benu ahin, phat kha, phat chai taona le chadonna, Pu M Ngamkholet Haokip, Chairman, ME, aman, chuchu tunia phat chomcha dinga, ikimanchahna diu hung hiding ahitan ahi. Kagel dan tobang le tuni nikho hi, ginchat bangin, mi hung jou dingin kagel behseh pon, hijongle, adeh in amasapen in tuni nikho a, hiche lai insung kin chate ni kin a hung lha ho jouse chunga, Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin sei ahi. Phat hi ana pan tau hitin, phat patna houbung la number chu, la khong bul lang ho in hin kihol doh uvin lang. Jesu bou kadei je kagol din ti chu hin kihol uvin lang. Chule lasa hung kichai chai le kei vel ding um talouvin, phat petna taona mang ding, Pa T.S. Thongkai, Houbung Secretary, Central Church, Tuibong KBC hi, an manpi pe pe diu te. Tun, Pathen jana ibon chan ding u tin, Pathen vahchoi la sakhom tau te. Keiho jouse eisem uva eingailu uva, hingjing ka Pau deitah ka Pathen. Tuni nidan phat tah hin, chulai mun a hin nachate kahung kikhom khom uvin. Pakai, naloupina phondohna ding le nangma choihoina dinga hiche kin neocha kahin gon u ahitai. Lungset tah in nangin na Lhagao Theng a nei umpi uva. Pakai, kakipat uva pat a kakichai tokah uva, nangin thusei ding hon, lasa ding hon, lhasapu hijongle nei manchah uva, naloupina dinga hiche kin gon hi lolhing tah kachai theina diuvin, na Lhagao Theng in nei dinpi uvin lang nei um uvin tia kakipat ding kon uva ka Pakai u hatchungnung Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Program hi asa he hu jengin, tosot ding hahsa he jengin. Hin chepi loi loi jeng kating. Thusei ho kino behseh louvin nomtah in hung kitol uvin lang. Tuin kipa thuseina houlimna hi Pa Jamkhohem Touthang in neipa phat kahin pe tan ahi. Kei kigel dan le lungphat ho um dan hi, kei hin imacha lou bia gollhangna bol ding ti hi kahin kigel. Ahivangin kei kigelna le keiman kagel sang sang a hoijo le phajo in program ho ahung kigong in, banner hung kisem in, chutin le insah inlhang kenga, keng le vai a um ho, nabonchauva nei ngailutnau kamu jal in, nachung uva kipa thu kahin sei. Tunia hi, hiche insung hi kavetna le, hitobanga hi lungsetna, ngailutna, mihon hichan gei in ei um inte ti hi kagel phah lou, kaginchat sang sang a hoijo le phajo a nei ngailut kamu in. Pastor le deacon board ho khat le ni kou ding, hitia hi kin ho hi kichaisah jeng ding ti chu kana gel e. Ahivangin, chate naote ho ahung kihou som som in ahile, hiche chu ithei ponte tiuva, hichan gei a ahin bol uva le, pilhing tah dan a hung doh. Kei mihem hina chu hichan gei jong kana gel phah lou hijongle, tuna hi u le nao in nei ngailu uve ti kamu in, nei khohsah uve. Ahoimo lai, aphamo lai ho jouse, tuni program ho jong hi, abul a pat in vetna le, akisuh lou, iti sei da, akinot cheng chu min tamtah um. Ahivangin, hiche jouse hi, suhnot aumpoi. Tuni hin thengsel in hoitah in program ho chelhah thei ding dinmun a um tan ahile, hiche hi kakipana khat ahi. Tuna hi adehsetna keima kadei chu, Pastor pa in janggopna neokhat anei ding bou bou le taona phatthei achan ding, O, jal a hiche hi kadeisah e. Hiche chu ahin ahivangin, hiche sanga hoijo, phajo ti hi, naote ho a kona, abana hung doh thei jeh hi, hichan in mu thei u hi. Kei hina chun vang, tuni hin kicha lha le. Tuna hi tabang. Molson umlou ding. Jachatna ham, ipi ham khat vang chu, houset ham khat vang chu kitoh tei ding ti. Ahivangin, chate hon abol uvin ahile. Tuna hi, aphasel le hoisel a, ahung thei hi, ngailutna jal ti hi kamu. Inchen thudol a, lhasam tah, genthei tah, hahsatna le boina chom chom kitoh jing hen lang, ipi ham khat nei le ngah in kihahsa lheh jongle, bol lou thei hilou khat. Pathen jang gop ti khat chu kidei hi. Hia chu chate nin jong, tuna hi kitepna hi ipi hung ham ti hi, imasang uva hung kilui ding thil ho hi, hinkho a chelhungpi teitei ding ti hi ahi. Tulai atamjo, mou akidong in, akicheng in, akicheng lhung um pon. Abang, akikhen in, akina in, tampi ase thei. Ahivangin, tunia hi, akingaicha chu pastor pan ajang gop, athumop, thucheng ho, hinkho a kichin ding, ti hi. Keiman jong, kachate ni kangailut jeh a, hiche chu kahin sei hin, mi in kacha chu ahoimona, aphatmona, ijat nin mu henlang seise kei jongle, kei a dinga sana tup ahi. Hia chu tuna hi, pindan kichen, bolpeh teitei ti chu katup ahi. Hiche chu ahin, tuna hi, ahung jouse ngailutna jal a hung nahiu kahe in kakipah e. Hijeh hin thu jong tam seipong katin, hichan hin chai tange, kakipah e. Chun aban che kit u hitin, maicham semna hi anu Nemjalhing ama phat kahin pe paipai tan ahi. Tun ama phat pe taute. Kakipah e, tuna hung jouse, kin lolhing lou ding tamtah idip chat lai in touna kilo khamkham din tabang in um le Pathen kathangvah e. Hiche chunga chun tuni kachate ni, maicham, anu in maicham loupi tah a kabolna amasapen ahi jeh in, ken jong, maicham kahin bol in. Tuni hi lamkhat a kagel le vangsetna tah in kalan, kalung ana nom mon hijongle Pathen thilgon ham ahilou ipi ham chu kihelou ahitan. Boina hin ka u te ho jong khatcha hung thei talou, Champhai lang ho jong, Tigal lang ho jeng jong hi hung lou ahin. Hijongle, chate ni in, ipi ham, hiche ho jouse hi, chomkhat chu ipi ham khat, ipi ham in gelmet jong leng, kavangphat nau din, avangphat nau in hung soh jeng hen lang, kipana hung hi jeng hen ti chu kaseidoh nom e. Thu hi seisao theilou hin, angai a sei theilou hin ma hin. Thil jouse hi hethem u tin, ahung pendoh nung ga geldoh tin themcha khat hethem u tin. Chu tonna kaga sei hin tin, kipa min ngaisel le themsel le nahi. Ahung dingdoh bon chu kei jong kakipa, kei kati kiching lou hin, hung dingdoh lou ding kati. Ahung dingdoh thei a houlim nomtah a chai thei jeh in achunga kipa thu kahin sei nahi. Tuni nikho a, kin loupi tah imanpi ding u, kin thempu Reverend Pu Lamkeng, Central Church, Tuibong KBC, Pathen phattheibohna chang pumin ama phat pe tau hite. Nikho loupi tah eimusah uva, i Pa Pathen thangvah in um hen lang, le insung miten hitabanga chate ni kin an gon thei jeh uvin, insung mite chunga jong kipa thu kan seiyin, chule hung kikhom u le naote ho jouse, nabonchauva chunga Pakai Jesu Christa minin ken jong nachung cheh uva kipa thu kan phongin ahi. Tuna hi pindan kichen, abangin dan ngai kichen itiuvin, ipi chu jongle Holy Marriage ana ngah jou talhan hijongle Pathen mina vangthumpina le Pathen mina kitepna khat anei lhan ding ti chu Kuki Baptist Convention in jong eina chepiu khat chu ahin. Hia hi dan ngai kichen, ahilou pindan kichen hi angaicha um ahile, adeh deh a chu akijol jam jou nung uva, houbunga lalut ahi jou tengle, hiche kin ho hi kigonpi ji ahi. Tuna insung mite jong inneipan jong aseitan, hitabang kin an gon theinau chunga amaho jalin Pathen kathangvah in ahi. Hichun, Bible chang khat simin kating, Matthew bung 19 ahin, chuin aman adonbut in semtil a, amaho numei le pasal a asem ahitai. Chule hiche jeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu thikhat hilhan ding ahi, ti chu nasim kha lou ham atiuve. Hitichun ahin, asempan amani chu Amani chu pum ni hitalouvin, thikhat ahilhan tai. Chujeh a chu Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Pathen thu simnau thuneipan phatthei boh peh tauhen. Numeinu inkote tuna. Kipa umin. Janggopna kin kaga nei masangin, houlimna chomcha kanei nomin. Adeh deh a, Khaijakham insung mite hin, Lamngailhing insung mite henga katilkhouna nom le, chate ni dinga katilkhouna nom chu, kichen kiti hi, eiho patdoh jong ahipon, Pathen in eigonpiu ahin, hiche Pathen thilgon, mihem chunga umpa hi, tuna hi chate ni nasuhbulhit ahin. Ahin, tulai hi Christian iti vang hin, Christa dan thu dungjuiya chonna hi khatvei vei le akisumil kha jin. Pastor ministry a kasei ji tan, hahsa kasah pen hi, numei le pasal kichena boina um tengle athusei hi, hah kasah pen khat ahi. Chule, pastor ministry hi kum 27 vel kahin tong tan. Hiche lah hin, janggopna kin a kakimanchahna, family ni hi aboi in, adang se Pathen lungset chun, a incheng lhilhel uvin ahile. Ajo a, a incheng lhilhel atamjo sanga chun, aboi teni kageldoh tengle, kin theng lhacha pan jong hi kakiphat lamna um ji e. Ahinla Pathen eingansena thu ahi ti tengle hin, hiche hi kipang hamham ji ahi. Hichun tuna hi Pathen min ipatna uva kin ibol pau hi, alangtoa insung mi henlang, chate nin jong ngailutna le jana nanei diuvin thumasan Pakai minin katem nom u ahi. Hiche kichenna alolhinna ding ahin, alaiya ipi um ngai ham tile, mi bang khat in hausatna ham, ahilou boltheina ham, ahilou ahile, ipi pi ham jat chom chom chu ana koi mai thei ahi. Amavang, hitiho jouse chu leiset thil ahi, ahinla alaiya um dinga thupi pen hi ngailutna ahi. Hiche ngailutna chun chate ni kah lah jong, imati chana nakoi lhan ahile, hiche ngailutna pa jal a inchen nasemdoh diu, nasemdoh ding ti chu naguilhun ding ahi kati nai. Chule, akijongto teni insung kah lah jong hi, Ngailutna lhahdai teng le, thil dang chom chom in attack eibol thei u ahi. Achu ngailutna a hinkho hin man diu, ti chu tuna Pakai mina katemna nom le kahin tilkhouna nom u ahi. Pathen in nachung cheh uva phatthei boh intin, tuna kin ineipi teni u chate ni jong Pathen vangboh hung chan intin, tuni kin hi apatna hi a, khonung chan geiya Pakai loupina, amani jal a phonna um theina dingin, Pa Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Chate ni Pakai mina hung dingdoh dingin kahin temin ahi. Nangma nakoma ding nungah naloinu dia nana kilhen Lamngailhing hi imati chana ngailut ding le hebol dinga nakisan hinam? Hinge. Lamngailhing nangin jong nakoma ding John Khaizakham hi imati chana ngailut ding le nanneipu dinga nakisan hinam? Chate ni nakisantona lhan thu kaja jeh in, Pathen kathangvah in, nakisantona lhan kingailutna vetsahna in, nakhut jet lam gel a hung kituhto lhon ta kahin temna ahi. Gollhang John Khaizakham, nakhut jet a natu Lamneilhing hi, nangma tuni nikho hi Pathen thutheng in asei dungjuiya chu, Christan houbung angailutna ajeh a kipeh bangin, inneipu ho, imati chanin na inneipi teu ngailun, koi jongle inneipi ngailu chu ama kingailu ahi, ati banga hi, imati chana nangman Lamngailhing hi nangailutna nahebol jing ding hinam? Sanu Lamngailhing nangin jong, nakhut jet a natu Khaizakham, John Khaizakham hi Bible asei dungjuiyin, numei ho imalam jousea houbung Christa thunoiya um bangin, nangho jong napasal teu thunoiya umun ati banga, nang jong imalam jousea nanneipu najabol a, athunoiya naum jing ding hinam? Chate ni, hitobang kingailutna le kilungsetna thu naphondoh lhan jal in, Pa Pathen thangvah um tahen. Tun, chapa Khaizakham, hiche thucheng hi nahin jui dingin kahin temin ahi. Keima Khaizakham in, nangma hi nopsahna ding hihen lang, genthei chehna ding hijongle, haochehna ding hihen, vaichat chehna ding hijongle, vangphatna ding hihen, vangsetna ding hijongle, thina in eikhen kahse lhon a, nangma toh kicheng a kahitai, tia kitepna kanei ahi. Chanu Lamngailhing nangin jong kanung nahin jui ding kahin temin ahi. Keima Lamngailhing in, nangma hi nopsahna ding hihen, gentheina ding hijeng jongle, vangphatna ding hihen, vangsetna ding hijongle, haochehna ding hihen, vaichat chehna ding hijongle, thina in eikhen kahse lhon a, nangma toh kicheng a kahitai, tia kitepna kanei ahi. Kipa ume chate ni, nakitepna lhan chungchona, nakingaina lutna lhan vetsahna dinga, kibupi to ding, khutjem nanei lhon ahile, hung kibupi to lhon dingin kahin temin. Khaizakham nangin, Lamngailhing khut me u veilang. Bupina chun kahin tin. Kanung nahin jui kit ding ahi. Keima, nangma, hiche khutjem kabupi a kona hi, kangailutna among bei kavetsah a, keima jeng jong nanga dinga kakiphaldoh a, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, nangma toh kicheng a kahitai, tia kitepna kanei hi. Pathen phattheina boh hen. Chanu nangin jong hin bupi in lang, kanung nahin jui ding kahin ti min ahi. Keiman, nangma, hiche khutchem kabupi a kona hi, kangailutna among bei kavetsah a, keima jeng jong nanga dinga kakiphaldoh a, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, nangma toh kichenga kahitai, tia kitepna kanei hi. I kipapi nau in khut ga beng ute. Chi khat in kom teu lai a hin hung tunpi them u, maicham te. Lungthim gil cheuva taona geldoh uvin lang keiman, ogin in taona hin manpi ing kate. Chate ni, Pakaiyin phattheina boh lhon hen. Pakaiyin amaivah nangni lama nasalvah jingjing lhon hen. Pakaiyin achungchang lhon hen khohsah hen lang, chamna le lungmonna naumpi jingjing lhon tahen. O Hepa, lungsetna dim ka Pathen, tunin hiche chapa Jonkhai Jakham le chanu Lamngailhing hi leiset mema ahung pen lhon a pat in, Pakai nangman nahin chinghoiyin, tuni nikho hin in danmun a hin namin jal a kicheng kahitai tia kitepna loupi tah nalah thei lhon jal in, kipa thu kahin seiyin Pakai namin theng kathangvah e. Insunga inchen sem dinga nangma thilgot ahi talhon in, tunin amani dingin vang kahin thum un ahi. Chanu chapa in vang hin boh in lang, neilanga sum nasel in vang hin boh in lang, inchen themna hin nei jou dingin Pakai vang boh ding tin katao un ahi. Pasal in anneipi angailutna, alungsetna, anneipi in apasal ajabol a, hitabanga chu nupa kilungset to tah hung hi lhon dingin namaivah chun salvah dingin tin kataopi un ahi. Chuteng le o, amani a kona hi anu le apan jong lhaset a mitlhi lonna neilouva, amani jal a hi nu le pa jong lungmong lhamong in khomang thei dingin chate ni phatthei boh ding tin katao un ahi. Anu le apa go ahipoi, ani agang anu te apa te jouse hi amani jal a lungkipana nei thei dingin Pakai navangbohna chan ding tin kataopi un ahi. Leiset hinkho hi Pakai chomcha ahi tin kasei jiuvin ahi. Hiche sunga hi Pathen, mihem hinan abang khat te chu neilanga sana dangka tamtah nei unte, ahilouleh abang khat te chu vaicha genthei te hiuvinte, hijongle ipi jongle alaiya thupi pen chu ngailutna ahi. Christa nangma ngailutna, akingailut, hinkho nangin neingailut nau kamudohna chungchon uva, amani kah lah a jong kingailutnan vaihom jing hen tia katao ahi. Dammo veiset ni hen lang, dam ni hat ni hijongle, ngailutna in apuikhom jing lhon a, leiset hinkho damlai sunga Pakai, thina in akhen kahse lhon a, nang toh kicheng kha tai tia kitepna lhon hi guilhunsah teitei ding tin katao un ahi. Numei dang pasal dangin suboi lhon lou dingin tunin Pakai napanpina kahin thum un ahi. Achung lhon a nangman navantil ngasah in lang, asunoh pha thei ding thil tamtah kona hin chom khen ding tin katao un ahi. Hinkho kikhen lhinsetna nei lhon a, mipa minu hung hi lhon hen lang, nikhat le mipi mipu jong hung hi lhon hen lang, hitah chun hinkho lhingset in khon mang thei dingin navangboh ding chan in tia kataopi ahi. Anun tuni nikho hin, o, chate ni janggop achan a lhon kipana le phattheiboh achan ding deina jal in maicham thilto semin, Pakai hiche maicham hi gimnamtui nasana phatthei nabohpeh dingin maicham a nakhut a kalhan in ahi. Chate ni chunga nalungsetna Lhagao Theng vangboh in chan tan tin, kipa thu seipum in thangvah tah thun, Jesu Christa seipum in kahung tao un ahi. Amen. Hung ding doh nan. Certificate kahin simdoh ding ahin tin, jou teng le keima phat hung kichai ding ahi. Kuki Baptist Convention, Government Register Number 2432 of 1978 under Society Act of 1860. Marriage certificate. This is to certify that John Khaizakham Touthang, son of Mr. Jamkhohem Touthang and Miss Lamngailhing Haokip, daughter of Ngamsei Haokip, were united in matrimony in the name of the Father, the Son, and Holy Spirit on 21st day of June in the year of our Lord 2025 at SD Avenue, District Headquarter, Tuibong, by Reverend Lamkeng Houlum. Minister Reverend Lamkeng Houlum, Pastor KBC Center Church, Tuibong. What God has joined together, man must not separate. Matthew chapter 19, verse 6. Hiche hi convention jouse thalhenga pedohna kanei ding ahin. Chuti chu hi tuna chate ni hi Manipur State Government thalheng le Christa houbung kiloikhomna thalhenga keima amani hi nupa ahitai tia Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahi. Amani kichamchenna date chu January tarik 3, kum 2025 ahin, tuna hi Pakai mina ijangop nau nikho toh kilhonin, certificate hi pedohna nei inge. Papi nan khut beng ute. Kipa me, keima phat chan jatante. Pu Reverend Lamkeng, ama chunga kipa thu seiyuvin. Asa lheh jengin. Nangho lang sanga keiho lang sa cheh kin he tia nagel doh uvin lang. Keiho lang hi aji ajam loi tai. Ken dal khai le va mai thei. Pastor pun jong khalanga tui valiva kina bol hin nachunga kipa thu vel ing sene. Tun program ban cha lou tin. Tuni nikho a Khaizakham apute, Khaizakham apute phat ana pe pai pai taute. Pute til hin pasal khat vang hung dingdoh le hoi ding hin hijongle, nin hung them uvin lang. Kate pu chu te jep tan, kaloipa hi tulai tah umlou hin. Naote hon phat na le kati le, kei kom jeh a hi kiphalam jep a hung nom hih uvin. Pipi jong le tute hon ana hetthem diu hi in tin. Amasapen in, Khakham le aloinu ahung kijam lhon a chu, kei vang chu kakipa mong mong ahin, bol ngei, bol ngei lou kahepon, akithum masang lhon chu hijongle, in a kakou lhon a, apu in a um lai tah hin, an kaneh khompi uva, sei thei thei, bol thei thei chu kana bol chai u ahitan. Hijongle, tua hi, Pathen mina hitabanga kikhutsuina, pastor mai a hin nei kit lhon hi kagel le, kakipah mama jingin. Program ho hi iti um ding ho jong hi keihon jong kana hepon. Naote ho khat in hitabang agong uve ti chu kaja ahin, ahile WhatsApp a, chini le nei hung pi uvo ti chu kihe jing ahin. Pute phat um ding ipi program ti ho jong hi kana het behseh lou ahin. Tu jingkah chu hin seipeh uva chu kaloipa toh kakihoumat man ta hin, kihoumat thei hen lang hile. Hilou ama chun asei nom chang khat beh um mai thei ding kana doh ding hin, chujong chu kadong thei tapon. Hijongle kaloipan Khakham chunga asei jing khat, kageldoh khat kahin sei ding ahi. Khakham hi chapang phat ahin, aneo lai in jong jingkah ahung jing tho tho le hin anu koma hin, Kikilili, mi hoimo te, kithou tau te, ati jing. Hiche Khakham chunga asei jing khat, kageldoh jing khat chu ahin. Kei jong kahet jing dan hin Khakham hi chapang phat a kana het ahin. Ilen nau leiset phatlou toh ipi ham, khangthah lai a, ti ho um hen lang hijongle tua, hung kisem pha a, houin ahin jot na, chukit le, Gmail hoitah khat, Pathen in phatthei ahin boh a, ahin nei ho hi kagel le, pute hi nan keihon jong kakiletsah pi uvin, kakipah uvin. Hiche hi ahin che jompi jing a, anu apa hin kipasah a, aji jong lungmong tah in lha a, keiho api le pute dinga jong, ama hi sol le jong manchah thei tah chapang ahin, ahung hi jom jing ding hi, pute, pite kinepna ahi, ti hi tunia nangho maiya kahin phondoh ahin, seithei bolthei kanei pouvin, hijongle Pathen in, tunia pat hin, Pathen mina hung kikhut khutsui kit hon jeh hin, atha ben phatthei hin boh uvin tin, insung a hin amani jong cha le, nao lam hijongle, ipi lam hijongle, vang le ham hin boh uvin tin, anu apa jong hi, aveisil hon in damtheina hin nei uvin tin, Pathen phattheibohna hung chang tau hen ti hi, pute a kona kasei thei pen u le kabol thei pen u chu ahin. Tu hin neocha cha hijongle, kahung kigong toh thei pouvin, kanaote u Paolen te jong hi, ban jin hung thei tapouvin. Kanu neonu, kanu hahni jong asei nom thang um mai thei. Aman ahin sei chai lang, ahin bol chai lang le, kei le Kikim in jong, neocha cha hijongle, ngailutna thilpeh neo khat kape nom lhon in, kanu hat jong, kanu neonu jong phat chomkhat. Nge stage lang beh a chun. Amen. Tabang phat pha kan tamtah eipeu Pa Pathen thangvah na masa hen lang. Kei api neo kahi tan, chua hin lunggel bangin jong imacha kakigong toh thei pouvin, tabang tu sa mun chom beh a pat a hung thei lut tam kahin ka slipper kan kibol uva hi. Ni thim ni la, ja ja ka nei vang a, tunai gom ta na kang. Ja kipana la chu, chu chu, Khakham jong, insunga chapa hom tho um ta, pasal khat seh, nu le pa dinga hi, pa nan sei banga chu, sana tu. Tabanga, mi jouse na mani na hom tho hial a, mipi jouse a pute ho ahi. Gol le pai mi tamtah jouse dinga hom tho um tah chapa ahin. Chua hin, Pi Lhingsetnin card bol hen lang, marriage loupi tah ana bol jou ta hijongle, anu le apa jong khohsahna nei tah a, hichan geiya cha ngailutna jal a hitabang ahin gondoh hon jong hi aloupi in, puten jong imacha peh thei bol thei ni hijongle gangtah a lungmong bong tabanga ngailut tah a thil neocha hijongle, keima api neo hin jong thil neocha kahin peh nom ahin, kipana jal a chang khat chang kahin sei thei chan chu tante, kipah e. Kalang jong hin ka tawon ka. Lim lang na. One, two. Asat toh tulai ta pon kisil lou ho, ho leng kati hi be jeng. Sa behseh. Kei vang ni pi da jeng lang, sa kasa behseh in. Kipah lheh jeng in, athupi mong mong in. Ajo a, Khaikham apinu in ahung houlim chu vet le, themcha khat kaga reply, comment na kha kaga bol nom in. Hiche sunga thil kigo hi vana kona hitabang kakisan jiu ahi bouvin. Hiti ding hi khati ding ti kabol ji pouvin, hijeh chun program hi tuna chepi pau hi le avei thumna kabol u ahin. Amasa a ji thua kabol u, abana jong kihouto a kabol ko alhing thei mong mong hi ben. Hijeh chun pute hin kiseidoh le nommo nasa leu diu hin. Pute min hi ka jaosah lou le computer le phem khat na khu ani mistake nam le le tabang khat min. Ahivang tuna chu phone a ka bol mong mong hin. Program a ka min kithot masa ho a min chong poi tia lungnom ho jousen hethem diu khat u chu. Keiho thilbol hi vana kona mana bang ho hi bu ka san u hi ti ho chu. Nei gelpi uvin hethem diu kong taona ahi. Bolkhem le Pathen mina kingaidam ji diu hinte. Abanin, mic operator umlou dan ham ipi ti ham. Hello. Kipa min tuin phat jong chu asot behseh nai poi, thuphon. Thuphon phat, thuphon. Koi hijongle phat ong mang nom jousen aman thei ahin. Hichea chun koi tabang ngailut thilpeh kape nom e ti ho jouse jong pang thei ahi. Tun hiche phat chu kahin hong tan ahi. Ken, thu na sei dia. Sei, sei tang, sei tang. Ka kam, kha kham de. Nanao, ka tunu, ka tute ni kichen hi. Ka kipah mama jingin. Ipi jeh a kipah dehset kahim kati le, numeinu nu jong ka nao ka sopi. Pasalpa nu jong ka nao ka sopi ahi. Ka gel phah lou va amani hung kichen hi ka kipah mong mong in. Ka kipah vetsahna ima jong ka pe jou hih in hijongle, akingailut lhon a, thina na khen lhon tilou. Pon khat ahin kholhom kei a kisin lhon na dingin pon khat hin sopi e. Benu hi am ji ba ya. Thil langa ho hi hung kichom tup ji u. Ahile, amaho kipe jing laiyin. Ken hin vanjop ing katin. Tuni hin houlim neo khat kabol nom in. Hin hilanga kilhun a pat a hi, Khaikham hi tubul a kamat ahi. Ama chapang behseh jeh chun, anu le apa in kin le dong kanei jouse le, amani hin kin le dong ho jouse boipi ji hon a, tubul pan nasatah chu eilahpeh hon ahi. Tunin katupa Khaikham chinei thei in ahung um in ahile, kakipah lheh jengin, anu le apa jong aphatna va in tin kei jong kilham jep dan hin kahung um in, kakipah lheh jengin, ama ma hi min asei uva le, mi hou na thim a thim hi. Chea chu kei hi, kakihahpah cheh cheh e. Tuni chu, haiman lou pen akium in, jingkah matah a, houin a devotion ibol jiu kakiche le, kalhun lhun a hi, lui langa conflict thilsohna kache le, kahung tou tou lai kahin jot peh le, hai jong kahai man hih in. Ipi jongle, hiche kin hi, khatvei chu Neuminhing in ahung sei jep in kahe in. Houin anoipa khu, houin hung khu, ilou ikaina anoipa khu, hiche va khun kimang le, ti khat na hung sei ahi. Kei hin kagel a hi, kei hin second marriage hi kathei kha behseh lou hi chu. Athil tahse a chu na. Pindan ho vang chu kahet chu. Ahivanga chu second marriage hi kaha het khen behseh lou. Ahile, koi tabang hiche ahin sei, ahin thum dia chu, ipi ti ham, hithei ding, hithei lou ding ham ti chu kangaito na chu, gang le gang a chu. U Kimhat ten khatvei a chu, hitabang second marriage abol u chu. Abolna uva chu, hoiya bol ham tile, a-in uva abol u chu. Hiche a chu, hiche second marriage ho hi houin ahol hijongle, houin sung mong, kiti mong mong compound a chu kibol thei lou hi dam kati a. Hiti, nom jep ponte mun dang khat a bol ding kati ahi. Kana ti le, ahile amahon hiche lai ana gon dan u ahi. Anei lai ma hi kidem lou chu, hichu um chet chu te ho tabang na tamtah amin. Ka kisih a tabang chu. Chu, tu, jan lha chu pastor pa koma hi. Pastor pu, hitabang in, pu in noi khu. Second marriage ding in ahung thum in, kei chun, hithei pon te kana ti chu, ahithei ji he, athei lou ji ham mo, kati le. Ahi chu, noi chi piong hi mo na man chu. Ahi mo lou hile, akimasei ta le pha ding kati in. Chuphat chun uem ka phone in, hilanga hi, arrangement bol lou lai hi jong le, lhang langa, kou in noi chun kibol tan ti dan a chu, ka ga phone le, vai gei behseh chu la hita ding ahi in. Hilai a kin jouse, tho jong ka phe ven, mei jouse ka bol tauve ti phat na chu, hiche va chu, chuti kium dan ahi. Hiti an lang, lhang lang chu ana kiphal jep pum dan chun pha ding ahi a, ken ka thei lou a chu kana phal kha lou ahi. Hia chu, in neite koma, uem le, Yamthing le ka tupa koma chu ngaidam kahin thum e. Chu het bulhing lou jep ji ana. Chu ka, hichu, ati la pana KBC kihi jong le kati. Iti khat ni gel dan a chu KBC tha ni gel kihi a chu kati. Ima chu kiha het lou dan ni hi ahin, het khel ji ahin, chu chu ngaidam kahin thum khat inte. Chule, ka tupa Khaikham hi tunia hita boarding thotho ahile. Masanga chu hita thon bol hana. Phat ham ti khat chu kana gel in. Ka vet nang le lim hana kilom in. Tua General Secretary pa Reverend Thongsei, Doctor Thongsei, ka gop niu cha toh akilou in. Chun, ka nungsin, chule, vet hoi ka sa in. Hitabang hin, hitabang a hi kibol thotho ding ahile chun, ati la pan kidong hen lang phaten, Holy Marriage kibol ta le ti chu, ka lungthim a ka ha ngaichat pen chu ahi. Ahin hiche lai tah chu, ka tupa jong hi, chutia chu nop jejel pi thei jong chu ana hilou mai thei ahi. Min ana kichat na, ana pel le le jong hi mai thei ahi ka tupa hi. Achu min kichenpi dinga chu ana gel jong le, akichat tho, ti ho kha, ho ana hi mai thei ahi. Tua hi bou sisa ang phat a pat chon niam a hung niam bang ahi. Tua hi, ana hesa ada lou si kisih ding ta. Ai, bang hitabang mi aso ding thei leng, kei jong kana nop ding ja, ti soh kei ding ta ni. Ka tupa hi, ana pha ta, ka kipah thei jing e. Ai jong le, chulang, Holy Marriage chu ana kibol jou hi jong le, KBC Constitution in provision apeh dungjuia chu second marriage hi thei ahi tia le ibol jong le na. Tunia hi, Pastor pu in, Pathen lhacha pu in, nachung hona, taona neiya ahilou le, nangni kitepna ho chungchanga Pathen koma report abol ho jouse jong hi, abona na hinkho lhum ana, natucha hona, chule, Holy Marriage ni a phuichang ho jouse chu tunia chu kimchat ahi ta jeh chun, nangni jong hiche chu, thupi tah a nala a nasan hon ding ahi ti hi kahin seinom ahi. Chuchu hin kakipah lheh jengin tuni hin. Ban ahin koima hung thei behseh lou ahin hijongle, eiho hi ipi hi idimset thom hoilanga kona ihung ham. Ahung ho jouse jong hi gari a kache a jongle, ka gari min atehse le, tehse tante kache lou thei lou, ta hung tabang ngan beh ahi ding ti hing chai. Chuche chun in neite ding jong, kithangatpi amin kipah lheh jenge ti hi kahin seinom in tin, bolkhelna ho, tohkhelna ho, jeh a chu themkhat clarification kahung kipe ahin. Hiche chungchang ahin, keiho jong kakipah behseh uvin. Hichun api, hung hana api toh, pon khat beh hi, sale jongle, pon khat beh hi. Hilang hi hahsat lou hi, pon lou toh pan asai titi kom sisi tun sa che che de, tu toh asai titi kom. Keiho ni kati, kei ni phat. Ken jong phat chomcha khat hin mang kating. Pa Kham le Thingnu second marriage ahin. Keiho insung in jong pon kapeh nom in conduct pu in asat thu asei sei in. Khonunga khat ni da muna che dinga chu lai hi warm up la na jong hi jeng thu ko pu in. Kanu le Loinu hon in lang, itupa u le itunu, kipapi vetsah in, pon khat hung silpi lhon in lang. Amani ban jong ma chun, ka nao lhencha jong hung pai pai in tin, pon hung silpi le phan te. Tuni kicheng teni hi min dang jong anei u ahi in, anei lhon in. Ei pao a chun Khamboi le Lhingnu ahi in, a nickname hon a chun Khamba le Thoipi ahi. Khamba le Thoipi. One, two. Okay. Oh, pha chu chan chu tante. Lim kikap thei tau na. Lim kap thei nge. Sam chakhat, kei hung sei ta ding. Na sei masa dam. Hello. Kei hi anu dinga api mong mong kahi. Khaijakham dingin themkhat le, hei ja no le, anu dinga api kahi. Khaijakham hi kalungset mong mong, min chapa nei ti jong le. Nemjalhing chapa nei le, kei chapa nei hi, kibang chet na. Hoilai, ipi ye kiti dam kiti ahin, tuna hitabang a soh, kakipah mong mong e. Veikhat, Singngat langa apu te se tu kache hon. He he min, mi ho hi, che bora khat nan tung tu. Khakham hi, bom ki ke yin neo ta khat. Apa masanga hung. Thil po bon hilou, bol nang hung nahim kati. Hi kahung mena kapa ahah nahi. Kagel loi. Kakipapi kei in, kakipah mong mong e ti chu Khaijakham chunga. Nanu mitlhi lonna, napa kingaisetna jouse. Noimang dinga nang mi hung ki. Sugom Pathen in nang gang ho ma. Lhakang hon, lhakang lou pe a. Na kituh da chen hon a, pen na la khom hon ti. Ti chu. Kan deisah jeh a kasei hi. Kasei nom chan chu. Lim kikap ni ang sei yo. Lim kikap, he no, lim kikap. Okay. Ai, kham na bang, ban, a ban na jong Thangsom na lai kei ban na. Thangsom na kei ni ni ka ding lon te. Kipa min, ata ben fai kha min. Tuna kichen ne, kin hin bol ti ne kitahsan lou hin. Tuni hin i sei le lang ahin. Kichenna hi, eiho in dan ngai kichenna kiti hin. Abang khat lang pau hin pindan kichenna ti kit. Abang khat second marriage ti kit le. Ipi jong le, eiho i seipi hi. Dan ngai kichen kiti a KBC in kiseipi hi khat ahin. Ipi chu jong le akichen chu ahin. Pindan hin lang second marriage in dan ngai jong le. Holy marriage lou sese chu ahi jeng ne. Ipi jong le tuni hin. Khaikham hi asei ba, asei ma ba neo lai in. Aneo lai mi phatah, chapang phatah kan hin ken jong. Phai a na kicheng khom, ana kim ne. Neo chan na hin, Lamka le phai ka hin. Nei lhon, neo behseh san ba, gari ba la ko. Ahivangin, apu thinlung in le, anu hi, lai a hi mun a hi, thil a khon han le. Gari bhara um lou chun, pon tan su lhai tu le tho yin. Iva na neo chakhat, bhara la kham le lou, ahivang pon tam ta ta pu do yin. Isa pa na mi khat hung phadam kati le. Phat chom phat lai mi nan ho ngam lou dan le kilou kit ahi. Tua vang mi usin ho hi kit ahi tan. Aji nu mi phatah a kimu in kipa men. Ahung ji nei chun, Khaikham ji nei tai ti chun, ipi se la phang la, ipi jong le. Ka ve ta te lou tin kan nei pi to ka chi hon le, ka bi ka ve jang hon le. Tuna dan ngai kichen ho a bol ding ti ne gel ne gel pha pon. Jan ha chun, khan ha chun, dan ngai kichenna bol ding ti an sei hon le. Kei jong pha kasan kakipapi in. Ajo jong kaka in sei tan houbung seilipu in. Nalai kan neipi hon kai che, vaigei tan hung in kalung akham in. Hoilanga hi duty pu a langa pu peipe khat tam kati kahol. Kagel gel a kakai te na nache ahi. Ipi thu pi la su ham bel tuna program di thu khat nasuh khat dan ahi. Hijongle. Kagel in pasal pa helou ka no ai kiboi gam di ko ne vin. Ai di pa helou a sei ding pa kom a kisei lou a. Bol dong kibol ho da boi de kati. Hijongle dan la chu commission. Kan neipi hi le koi am ne. Volunteer commission a chi ho na, a kasei tu na. Chuti lou tuna hi, lai kibol dong len thil khat nei thei tu dan ahi, jong le. Tunung tuma niam nang nan mo na sa ta lou ding katim nom ahi. Kakai sei banga chu. Seina ding jong hi, a seina kilom hi jong le. A seina mun jong, Charles Pastor pa number one contact ngai di ahi. Chule second contact di ho, first contact di ho, a pan bang a sei di ho hung di ahi in, hi jong le. Bolkhel seikhel, um jouse kakai sei bang chu nopmo nasa lou diu. Phatecha tuna program a che hau kipa mi ti kasei nom e. Ipi jong tuni hin kei jong kakipapi lheh jengin. Noi langa kibol jong thakhat la kibol thakhat ahi. Ahin atamjo hi, in a ibol jong phache ahi. Ahi chu, eiho, in ho hi neocha cha compound kinei lou jeh a bou chu hall ho kidei sagi thu hin na. Akibol pen chu in a kibol thei la phapen nalai hi. Tuna hi kilom tah na bol uva hoitah in na ibol thei hi, kipa um lou ahi. Jongle. Chenna khosung, town sung, tabang ichenna uva chu, in mun compound neo ho ahi a chu boi a ithu in tin. Ipi jong tuna kin loupi tah, Pastor pan, phatcha bol a kipapi um in, bon hi jongle mi tamtah ahung ve. Keini jong hi gambi langa che ding kahi jongle. Phat jong pung 10 le pung 1 nan gon pa kei a ding di apha dehset in ahi. Hung vai kei kadalhah deh tan hi jongle, kajao thei kakipan ahi ti chu kahin tin. Ipi jong kakipa non in, Phaikam le, an neipi jong Pathen vangboh chan in keinin jong, kan neipi tapon an sei lhon katin. Adamsot lhon a, tuna Pastor pan taona neipi panga sal na vang nei lhon a, chanu chapa Pathen anpe lhon a, in chan lou chan phatah in sem lhon a. Aneo lai a gangit banga jong achate hung gangit hen, hung gangit hen lang. Insung nomtah Christian hung sim, pai phatah in sim doh lhon ti, chomcha, kipa thu kahin sei in tin e. Hung simpi to. Tichan keima hun, taban hi, O Thangson na ding le pu na mai kipe jeng ta ni. Keima phat nung kisai pi ta. Kei jong kakipah in, kaloipa ngaitah Jamhem chapa, Khaijakham in, nungah hoitah ahin kimu a tunia second marriage ibol thei jiuvin. Kei le kaloinu jong kakipah behseh lhonin. Ti ding dang jong kanei chom lhon pon. Ingainauva chu pon khat isilpi lhon le. Hichu, kinti kati, kakiti lhonin. Tuni hin pon asan peh khat kahin chai lhon. Hichu kahin silpi lhon ding hin tin. Khaijakham te nupa jong damsot lhon hin tin. Hita hi o, kakipah e, chan chu tante. Keiho nute in phat chomkhat hung lang katin, Khakham nute hin, Khakham hi, agol lhan kipat a pat in, kho ahet a pat, nute nikho kiti, ahin het a pat na hin, nute nikho le hin. Pon khat khat in silpi jing uvin kum lhung, kum seh in, tukum chan hin. Aji nei jong jong tukum in jong, ajinu toh in silpi kit uvin ama thilpha bol le khankho het hi. Kalung u lhai in, kalung u se in tuni hin. Bol thei chu kanei pouvin. Ipi ham pon khat kasilpi nouvin anu toh, pengkhom na nei sese hin kahin bol uvin chule, anu le apa hi pachatna lentah kape in. Ajeh chu sum muna neilou eihonin ipi ti kipei a, iti an aneh neh u ham jong kihelou ahin. Ahivanga chu kin hitabang bang ho hi ahin boldoh ji hon a, mong ho ahin lhah ji hon, ti ho hi, eihon jong, kidang kasa uvin, ahivang kithopina thei kanei ji pon, tuchung hin anu le apa hi jong, kipa vetsahna in Pathen in alungset hon a dam a kitoh tah a, hitabang bang kin abol doh jeh hon hin, pon khang kasilpeh nom u hin chule, sum themkhat cha cha hijongle, themcha khat, ipi ham cha khat na apansah thei hon na dingin, themkhat khat kan dong uvin chang chu envelope khat jong kan pe nom uvin, chuchu naote ho kathilpeh diu chu hin choi uvin lang, eiho kiphat na chan chu hitante, lim hung kila uvin katin, phat na chan tan. Envelope sunga chu ijat ham themkhat in phongdoh le chu. Anute ho hung din, lim ho hung kilah sung uvin keiho nilai ni nute taokhom ho. Khai kham nu, nang jong na jao ding ti. Min in jong thilpeh khat kanei nom uvin kipa um in. Tuni in ichapau Khaizakham, kum 35 alhinna toh, pindan kichenna nikho iman nau ahin. Adeh in anu hi keiho nilai ni, Tuibong EC a khun nilai ni tah, nilai ni seh hile taokhomna ho kana nei jiuvin. Chate ho ading hin, aphatna diu hihen lang, ahun aphatna ji nei theina ding ti ho hi kana taonau hi jing jing ahin tuni in. Ichapau jong, apute ho adang dang ho, hung houlimna jong ijauvin. Pathen jal in aphat chan hung ji nei na hile kipa um in, tuni apen nikho ahi toh kilhon in, ipindan kichen ni toh kilhon in, nute ho, nilai ni taokhom hon jong, tuni hi pon lou hile thilpeh kapeh nom u ahin, hijongle, bazar a kikha phat in envelope in hin pe uving katin, ajole, Tuibong a ECF khun kin aum jeh in VBS ho aum in nute ijat ham khat, an neh sema boi jeh in mi kahung tam jou pouvin ahung kham kham ho hung uving katin lim kilahna jong kahin nei diu hin tin, ahung thei sese, henu jong chu hin pui uve. Hin pui tong henu. Hin pui o. Nute taokhom ho lah a ama hi, taona a, akum tam pen jong hita, nu Thongkai nu hi ama houin toh kinai pen a cheng ahin. Taona a jong pontho mama jing, ningkum a jong chu Pathen in damna pen absent khalou. Tukum hi eile adammo jeh in khat, ana absent man ta. Nute taokhom ho mina envelope kahin pe diu hin tin, lim kilahna jong kahin nei diu hin tin. Nute, nilai taokhom ho, nute ho, hung lim kilah lai jouvin ken jong. Tuni a naopa Khakham in Pathen in damna apeh a, tuni a ahinkho a dinga, aki-angatpi ding aji toh. Hita mipi hijat, insung mi hihen lang u le nao, ahilou le aloi apai, apute lang hijongle, ihin khop khom u hi, kipa um kasa in, hijeh chun thilpeh ding hi tampi akipe nom in, ahinla tuni hin hitabang phat te ho Pathen in damna apeh hon a, hitabang a, Pathen lhachapu in, Pathen koma vang athumpi hon hi aloupi behseh in, hijeh hin kei le kaloipan jong kakipana lhon vetsahna in pon khat kahin silpeh nom hon e. Kaloinu Lhilhing jong hung pei pei o. Kipa me. Adang ho kei hi jong na kei a be na ja be. Tuni Khamboi nei hi, Khamboi hi anute ho toh kichen le nu lama kivang a, kapute hi kiding a. Tuni Pu Khaikham jinei hi kakipah e. Ama hi apa in, nute nikho, pate nikho le, anute ho, pate ho, thil khat hung pe che che uvin. Ama hi, ani ho pe mi thungai ahin. Tuna, ahung jinei a hitabang jinei iloppi u hi kakipah behseh ti kahin phon nom e, keini pon kahin silpeh la ni e. One, two, one, two. Okay. Kino behseh pou tin, phat jong nei nalai uvin o. Kang kang in hung kitol uvin lang. Kang cha, nung tai chai diu hi. Okay. Kipa um in, tunia hitabang phat pha phat hoi eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Eitupau Haikham ngailutna a, in mun donlal keiya hung ho jouse, api hina in jong nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ka kipah mong mong in tuni hin Haikham hi. Ajeh chu, apa Mang in, khat ahin sei bangin aneo a pat na hung kivop, agolhan chan geiya hung kivop le hung chengkhom chu, keiho kahi uvin, apu hi gin in, thil toh le tham ana ngaito in, amaho jong Lamka lang boi laitah ahin, keiho, keini jong inchen sin pan pan kahi uvin, apu in hitabang NGO neo khat ana bol a, pon khon ana bol a, hitia chung kitho to peh kahi uvin, ama hi asei masa in asei banga sei ngai chapang, ama phatchomna ding behseh hijongle mipha ahi jeh a chu, thilpha bolna dinga chu thuphalou beh a kalsong jing le vaikon jing ahin tuni ahi kagel le. Kei jong lhasam tah, lhinglel tah kahi vangin, hiche kachennau in mun ho jong hi Pathen koma, Pathen in mun eipeh ho hi thutam latam boina in mun hilou ding, nangma jal a thilpha boldohna le nangma min loupina natohdohna ding, kipana in mun, lolhinna in mun ahi theina ding ti hi kataona pipen le tuni chan geiya kataona ahin, isei bangin Holy Marriage mu hijongle hitabanga, tuna hitabang thilgon tohgon ahin nei hon a, anu le apa, anu te ho jouse le anaote ho in jong ahin kithopi uva. Hitabang kin iboldoh thei ho hi, angailu a, anu te ho jouse le insunga anu le apa jong hi pachatna sangtah kahin pe in ahi. Ken jong tuni hin kakipah vanga chu thil imacha jong, siki makhai jong kakithopi jou poi, imacha jong kapanpi jou poi, hijongle kakipah jal a chu dindoh lou ding kanop lou jeh a, Pathen in phatthei aboh hon a, cha le nao, inchen louchen, ijakai tua kipat na hi ahung khantou theina hon ding le ahung lolhin tou peh hon a, damsunga kingailu tah a hinkho ahin man thei hon na dinga Pathen phatthei boh achan dinga chu ken jong pon khat kahin silpeh nom hon a le ahi. Kipa umin, tuni chu tabang phat pha eipeu Pathen thangvah in lang. Tuni hi second marriage seh seh ahipoi, Kham birthday jong ahi jeh a chu, a cousin ho sese in kakitho uva. Ponsil khat toh birthday cake kahin bolpeh diu ahi, keiho bol thei chan chan tante. One, two. Ready? One, two. Okay. Jina. Hello. Tuni nikho hi U Kham kum 35 lhinna kitoh kilhonin, keiho jong verse khat amin in hin sao in kate o. Ahile. Ajui thei ten jui o. Akho poi um kham kham sa jing mute. Khat, ni, thum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Chan chu tante o. Cake cut, hin cut le chun kipa um inte. Amani hung kinehsah hon le, chuchu hi jing inte o. Kipa um e, kipa um e, kipa um e. Amasan hinna damna manlu tah eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni hin imacha hi hijongleng, numei secha hijongle ading thei ding khat na, kei le kei kakitom ngai a kahung din ahin. Ajeh chu tuni a hilai a kin neipa Khamboi hi, Khamboi dinga kei hi apalen pen cha kahin. Boi lheh jongleng, tulai hi hesoh kei uvin. Vannoi boina jeh in nute ho jong iboi uvin, ding tapoh toh itoh ihiuvin. Jongle alou thei la chu kipa ngaina jal a chu kei jong duty pung 7 a pat na kache a keiho 12 chan ding ahin. Pung 9 chan kahung dinna lamkai ho koma phat kakithum a, naote ngailutna jal a, insung mi jal a kahung kalson ahi ti chu kahin phon hin tin, kachunga jong kakipah mama in, aman hitobang tah a numei hoitah le numei phatah insunga eipuilut peh jeh uvin jong, amani chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei in boh hen hen kahin seidoh hin tin, imacha peh ding jong kanei jou poi, ponsil khat kahin peh nom hin, chuchu kei phat nung hitan. Abanin, Igel to chat na chun, aha hin, sapeh seh nei le kiphet lam amin ahivanga chu kei a dinga, loupina mong mong nikho ahitai. Ichanu te chu kachanu te ahitai na. Ichapa khat sunsun tunia chu Mary si hi hi jongle, kakipa ni pen ahi jeh chu kahoulim nom e. Sei vang chu kasei them lou ahi. Ijeh chu kapa in kiphet lamna thu jong ahin sei in. Chule Mary hiti bol thotho ding ti thu jong ahin sei in. Kagon lou hi umlou ahi. Ken aboncha kagon tup ahi. Katina khat chu, nao hi, naote ni hi, ahung kihet tua kipat na hi. Koima sah le lhanga, koima theilou a, akikho jat jat chu kei kahi. Kabol tuh jou lou ti ding ahi. Tuni houin a hoitah a, mipi noiya ding mong mong a hi kana gon ahi. Ahivanga chu, tiha, asodoh jou talou phat na chu, hapta khat sunga chu nathu thu hen kati le, hapta khat sunga chu athu thu hen abol hen ahitai. Chu agom phat na isei hen na, athu asao in. Chu kichen chu, kei gel dan a chu, ka Pakai in jong sen kiphalam kei in. Ahivang a kiphalam na. A kiphalam na chu, chomkhat chu kei jong ka pha sim e. Thilsel a i kihou le phai na. Ijeh chu ipi ham tile, hiche in hi toh a sile u chu. Hilai jong hi kijop nailou, varan tabou se. In hi, kana lut na hi. Houbung a kana phong uve. Ka Ngamlal hi phai a chen lai ham chu kila la. Neh thei hi tamtah box thum an pon. Koi koi na kou ham tin houbung mipi kati jeng. Ka kou le neh thei hi tamtah an pon. Chu chu ka sim jeng le. Ka u Phalchin teni nupa toh. Ka u Ngamkhai teni nupa hung e. Kidang kasa behseh. Kana lhase cho chang chu. Chini la chu kani lhiso cho. Itia, kei hi, mi khala jong kahin, mi pontho jong kahin, thilsel keima kiphat seng e. Achanu mi jong kahin, mi thi nang hi, kajao louna behseh kahepon. In lut nang kajao louna kahepon, hoiya kache louna jong kahepon. Iti dan a ka in lut nai mi mu lou. Ti chu kana lhase tan ahi. Ahile ahung chal, ahung chal in, tuni hung hung. Ka chate ni chu ken chun, tuna kibol ding ho hi kathei lou ahi, thilsel a kasei ahi. Second marriage a kajao lhal lhul in na. Hitabang lom lom a khot tu ahilou le tham. Thuchang kisap ho hingse ding chu. Tia, kan gel lou. Hitabang chu ahile, houbung koma chun themkhat kisun hen lang. Alou le pu a mang chu kitet khom, kibol khom le. Jong chun thu khat hi. Apu dem pao chang hi kana dong poi. Hiti chun ka benu toh hin ka sulhop hop in, kiphat lam na ka pun dim ahi bou ve. Hiche ti, ipi ham, nipi noiya kibol talou mi jouse suboi ahilou le ipi ham ti khat chu, lungneona khat chu kana nei kha jeh a chu, ka bol jouse boncha flop ahi jing. Mi khat program ka thot u le, nikho a timing kithot kha lou. Mi khat ka thot kit u le, ipi pi um lou, ti ho chu ti jing. Akibol masa, akibol nukha, bol na chu ti cancel, ti cancel jing hin. Thil bol kha lou kikou jong chu ahi in. Ahivangin, lungkin lou beh ti tang katin. Bon na hung um kit in ka lung a ni chu ka pai deh jing in iti vanga ka nei ham tia hi ka ni kila hin. Ajeh chu, mi dingin imacha hihen lang min ha, hiche pen tah ahilou le, hitin loupi tah ahilou ti jongle, kei chun, keima kigel a chu loupi tah kigong kahin. Abul lang chu hin gasei taleng. Houbung lang chu ahung hi thei le, houin a hi phon ding, mipi phatecha, cha jong neh theng thengsetna, neh le kibol jou lou ding. Tia hi kan kigon gel le. Hichu ahung hi thei lou phat na hi. Hilanga ita hi, i ngei ta mi themkhat a lei ta thu dinga chu ahung kibol phat na chu, gangval ta na, i kigon le ka, i lunggel ho. Hiti ding hi, hiti thei leng neh kan kibol ding. Thilsel a tuna hi na, catering cha jong le. Hitia mi chang ta khat kou hi, hung ding lam thei le, houbung lom lom chu ka jo lou ding jeh chu na. Cha ti chu ka ni gel le. Themcha, themcha, akipel ka lungmot kah u le, thil ahung che le, hita hi, ki um jing hin, ai pi pi hi jong le, sa lheh hen lang, ka vangset dan u chu, light jong thi kha lou, ipi jong thi kha lou, tuni program tah a, light hung thi tel kit, jan lhah kipan a hung kisei poh thet, ka ti ja mong mong hi, ka gel le, iti hi ta di a, a le, a pin na hi tarik, June 22 hin, 22 Pathen ni suboi ding chu ka nop lou jeh a chu Thangcha ni hi ka gon kit. Ahi, itam Sunday school adu ada pastor bang boi ding hiti ding ti. Thusei lasa ka chom ji uva hichan hi ka lhun u hin thilsel a kihom mo ahi. Na hom mo ahi poi, pastor pa koma chun ani kisei, ka Pakai, kei chun ka Pakai koma kisei le, ka Pakai in pastor pa koma sei le, hung khuti ding, khuti ding ti chu kana kigel kha le. Ama jong ani kimomcha khe le. Ale thu ile ja ka ipi pi ham ka chu phat a che le. Mun tin hi ka sai tai, na mun ding hi. Nenei te in kati chu, kei hin mi tam te le tam kei dam ti bou chu ka gel na. Nenei te in kati le, angai nai poi, adu, ada, ati le. Ale ka pi tan ka kihou jin, Sia Vusu Sunday School hall thum tau te, ti jong ka kihou. Mel sia dam, ka houbung ho ja cha behseh lou dam kati he. Chu chu toh ahi. Abana, ka pi te leitol kati u le. Hiche lai sanga hi kho jeh tabang khat. Ale, Lalkho, houpu teni, Hingcha teni leitol a phatecha in kibol tante, kati le, apu hu hu ma hin. Neocha khat nang le, nai na kibol tau, tun jong, ilanga mi tun tin isuan hon bol tau, ati kit le. Ata chu, ka dang kang thau le, ka lung hi chom den tha a. Ko ding dol, ko ding lou, i lung chavei tha hin. Ai pi chu jong le tuna program chi tha in um kibu ta in ka kipah mama jing in. Khamboi hi, asei jousen isei tauvin. Hiti hin, tunia hi marriage loupi tah bol a, hi ding ti chu i tup soh kei, i dei soh kei u ahi in. Ahivang tunin, Pathen in vang i jahra tan tin. Marriage bep bep hi na, loupi kasa behseh in. Ahi ti ding lam hi thei pou pou leng. Hita hi minister hon hita abol ding lam kathei lou. Thilsel a kasei hi. Hiti lom lom a hi loupi tah kibol ding lam chu thei lou. Aloupina dungjuia chu hilai cha hi jong le na. Kiu chu. Tam kiu le le kisuta, ka be le le toh kisuta thil ka gon lou de. Hitabang chu, houbung hin anop thah mo mang ka gel chu, hiti second marriage chu, hoina thilsel a. Houbung imacha ding ati lou mong mong a ka gel jeh chu. Program jong, ka pau hita ta, ka benu hita ta, ka bepa hita ta, ka sei khom uva. Ka niu le, khat nia ji le, khat nia ji le, khat nia thot le, khat nia ta le, ta. Kha jing. Akigel lou lang lang chu te. Hiche banner jong hi, ani na hita in. Ka sumu chu, aho a ho kai lou ve. Akibol masa tah ti thon thon hi. Sum thon a chu ni kiti ti pi pi jing hi. Aho kahiuvin. Pathen kathangvah e. Hijeh chun, tunin kachate ni jong hi, ken min mo iti jongle pen, kalungthim khat nahin nommo kasah na khat amin. Ipi jeh ham itile, a u teni hi chu a, keima cha teni, Bibi le Sina sanga jong hi dong ahi. Dong ahin ahivanga, he u nati theilou ding ngai naipoi. Ken kapute ho hi, chapang cha cha Thangminlen ho kho a pen, akilop ho jong hoitah kahet nahin ahivanga. Tuni chana, Thangminlen, abinang kakou lou, Len tiang kakou lou, he pu kati hi. I pute dol le, insunga i lhunna, i ute dol, i sopi dol, i nu dol, i pa dol ho chu phatecha nasah ding, he un nati theilou ding. Bibi jong namo kou ding, Sina jong namo kou ding, hiche chu kingailutna sangpen ahi kati. Ken jong, ama hi, ipi ham, khonung le iti kalungcham hon hi kibang thimin. Ama jong tan jat, kei jong tan jat. Ahivanga chu, kei hin, khohsa lou, kanop ni le kavoh thei, kati in na. Kalung ahan khon ta, kalung tomo ni le, kajep jing thei khat na. Ahi jeh ahin, kalung akim mama jing in. Phat khat le, ipi chu imasang ding koiman sei thei lou. Numei kiti chu apha kiti mong mong chu kium lou ahi jing khop in. Ahivanga chu, tuni chan gei hin kalunghan le kanin thop thop hon in ni hon hin. Ahivanga, ahung lhun nia kipan hin. Ima jouse theilou kakisa in. An hon ka ol in, ka nop nop na ka chin, ka nop nop ka bol in, hiti hin, nop tah in ka hing in. Ahivanga chu adammo avei seh ni le, hiti chu ka hi deh lou de. Chu chu ahi in, mo le cha kiti jong hi akhe a kikhe hin. Hijeh chun ken mo ahung ti jong le hon, ka lung hi nom thim sesu lou khat amin. Ka chate lah a, Khamboi bana chatna tahpen a hi ka gel lhah jing ahi in. Hijeh chun, amani jong, ipi ham, mihem chu i ki adjust to a, ase ho long i ham tia, i kibol to, i kibol to le mi chu kitoh bou ahin. Ahilou le phem khat na chu le lungchang lang, ahilou le gitlou lang, phatmo lang, themmo lang, chihmo lang a chu i kibol a le, athem ding ki um lou hi le hin. Chua chu Pathen in mo phatah ti kati nom in, mo phatah eipeh a, chule, anu jong hi, ine va pan ama dinga hi, anu dinga hi, ani kahi kit in, ani tahbeh chu kahi kit in, hita hi kiti jong to le le, min, koi cha koi phung ham tile, keima nungsang, ati le, nani vang chu nop le ta, ati loi dimset in hin, ahivanga chu, Pathen in, tuni chana, ajeh chu, Khamboi jin, nungah hin hel gei gei intin, mo hung kinei intin, hiti hin hinkho kimang intin, ti chu ani kigel jep phah lou jeh a chu kei hi kipah mong mong kahi in. Ka kipah na a jong ka kipah khupna, ka kibuh khupna tama tama hi in. Kei hi, thusei them chu kahi lou, ka kam gam, ka sei loi loi le, ka sei khel tama tam ji hin. Ale, ka kam hi agan na kikah chu ngei lou dan hi chu. Mi hon na kam angei poi, ti chu akija masa pen, ahivang kei hi. Keima kigel a hi ka lungthim hin setna mong mong poi ta kigel kahi. Mi setna ding ka gel pon, keima setna ding jong ka gel pon. Insa inlhang kipel lhuhna ding thina thei jong ka gel pon ti hi keima kigel a hin min vang chu gilou isa tho ve. Ka het tho ve, min gilou isa ho hi. Ahivang ka gilou poi ti chu ka phondoh nom e. Mi gilou kahi poi. Ka hoilai ham khat hi sal val ham tem khat ahi poi. Ti chu hi bou in, ka kipah mong mong in, imacha cha, ka sei banga chu, i lunggel chan a kichi lou beh ahi tu chung ka thil gon u hi. Agon a ka kigon u. Ahivang ka lunggel u chu chi lha lou beh ahi tan. Ipi ham, houin lang thu, in len, leitol len kiti hoa hi, kiboi kum lhung doh ahi in. Chua chu ka lunggel hi khat jong chi lha lou tabang in amin. Ahivang a, duty ding ding adu ada jeh a, mi tamtah hung thei lou hi jong le, tunia phat ho cha lha thei a um hi. Ka pi te ho, ka u te ho, ka nu te ho, ka pa te ho, ka sopi, ka u, ka nao, tamtah ka kou ahin, thengsel a. Jan hi khat vei ni a chu, houin lang hung hi thei lou phat hi, ka bat thei. Phat ko a ka kou ahi. Ahivang a chu, bon jeh a hi na, koima hung thei lou ahi. Chun, ipi pi hijongle kakipah mong mong e, mi hijat nahung khom uva, genthei tah a nisa hibang noiya nahung soh kei jeh uvin jong kakipah in. Thilpeh, hiche ho jong hi kagel le ken, thil khat ibol le, mi kou le min, ei jong ilungkhamna pen chu thil chai ding, thilpeh ding ti, ani kilungkham pen ahin. Ahin, hiche ho hi haphatna kakiphat lam, ei kiphat lam jeh a chu ga tin ding thei ahilou jeh a. Tuna thil hin choi hen lang ahung pou pou chunga, naboncha chung uva Pathen min in kipa thu kahin sei e. Pana che kit utin tun, phat chomcha mang dingin Nu Lhainei, Lhingnu anu, Lhingnu pen anu phat kahin pe e. Kipa min. Hello. Kipa min, tuni program hi kipana akhatna kichang jou hijongle anina kichang jou jeh in jong, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni nangho program ahi, nangho nikho ahin, dinlou thei jong ahin, hijongle kagel in ahile, akichen chungchang hon hin jong boina tampi kitoh in, hijongle tuni hin anungsangte kahung nauve ti hetna dinga chu kahung dindoh ahintin. Chule apa jong hi tuni hi, VA member khat na jao jeh chun natohna khat nei uvin, natoh la hung potdoh thei pon, apa len ahungin, chule anu len ahin, anu neo teni, moute sese kakikim uvin, kahung uve ti chu kahin seinom hintin. Chule, tuni hi nangho program ahin, chule kha kham dinga jong a birthday nikho ahin, kipa thilpeh ti jeng tange, hiche jeh jong ti dang kating, anu neo teni in ahin bolpeh ding hintin, chumasang chun, themkhat kahin seinom, ka Bible chang khat chang ni kahin seinom e. Lhingnu jong hi ina kahil thei chana kahil ahitan, achepi a le avel a hil jong ngai kasapon, ajeh chu aneo a petna, bazar ho, thil umna ho chang hesoh lou khop ma hi, kisin tup ma hinkho kimang a, kimansah ahin, hichea toh, aphat lou le chun aban seibe ding kahepon, amani jong kingailut tah in cheng khom hon intin, kicheng a kicheng hon hitah jongle, chule anaote hin asei jin, a u Kham in ahin hel hin. He o, hatah a nataovin ipi iti ham o, nahel pa kho ati jiuve. Ahile ken jong, Pathen natong ding khat hina ta kati jiu. Ahivanga chu aman jong hi chehse nai seipeh ji lou ahi. Hiche chu hintin. Lhingnu koma kaseinom chu, Ngainu Haokip in la asahna khat na khun kangai jia le nanga dingin kangailha jin. Thohlhum dinga kouna kachan, kamolso le pa loupina. Molso louva kaum khah le missionary lhasam kahi ti khu, hiche la khu kangaisih le nanga dingin kangailha jin. Hijeh chun hiche la khu nana ngai jing ding hintin. Chule, kha kham jong, koi chom jong ihilou jeh uvin, ken achom beh jong kahoupi ji pon. Ahivanga chu, hilna hi kanei khapoi. Ajeh chu keiho jong, ipi ham phat hi, nomtah manna phat hi kanei nai hiuvin, kachanu tabang banga kahilna phat hi kanei kha nailou ahi e. Hijongle, keihon kalhahna diu program hung sot nalai ding ahijeh chun, tukah nachepi dingin, themkhat kahin seinom in ahi. Bible chang, Matthew bung 16 chang 25 chun, mihem khat in ahinna achanna le amu ding ahi e tin. Hiche Bible chang jong khu Matthew bung 16 chang 25 khu ana sim in lang. Chule Proverb bung 3 chang 16 na khun, mihem khat in ahinna dinga chihna hin, ahinkho sotna ding jong akhut jet lama akichoi e tin. Hiche hi mihem khat hi lungchang nei tah ma le ithina ding jong ngah thei ahi e ti hi, Bible chang a um soh kei in ahi e. Chule, Job bung 14 chang 1 na pat chang 5 chan khu ana sim hon in lang. Numei a hung pengdoh, hinkho hi, ahinkho chomcha bou ahin, pahcha bangin ahung pah jin, chomlou kah in agop suh in, nilim kihei bangin kihei mang ji e ti. Hiche ho hi nangni jah dinga kahin sim nom hin tin, kingailu tah le kilungset tah in um lhon in lang, ahin chon le khan. Mi unu, chapang cha hijongle chun, unu upa dinmun nahi lhon jeh in, Bible chang naha sim lhon ding kadei e, dan le mol ho jong hi Bible iha sim a le akihe in, thusei di dan, lasah di dan, u le nao ho ding ijakai, Bible naha sim lhon a le, koima hil jong ngaipoi, nachama nahen lhon ding ahi ti hi kasei nom hin tin, kasei khel, kasei balam le kingaidam u hitin. Tuin anu neo teni in pon, kipa thilpeh ti jing tange, pon hin vepi lhon in tin, keiho phat sen tu tante. Chi tama lim kah mo te. Nang jong ka chi lim kah mo te na. Phat kichai ding ahitan. Abana, ana kigong dingin. Kipa thuseina, Nu Ningboi, Benu, ana kigong hen lang. Ama in ahin sei jou phat le, phat chaina le chadon taona Pu Ngamkholet Haokip, Chairman EC, ME, aman ahin men pei pei ding ahitai. Amasapen pen in tuni nikho, gamsung boina hahsatna ahilouva ahile bon um henlang hijongle insung mite in ngailutna neitah a kana kou ho kadeisah te ho, bon ho ima ho um jeh in koima tampi hung jou hih jongle tunia hung ho jouse hi insung mi, kangailutna ban uva nanghon jong nei ngailu uve ti hi kamu chen uvin, hijeh chun hung kikhom mipite ho, eingailu ho jouse chunga Jesu minin kipa thu kahin phong e. Hiche chu masapen a kahin sei phot hi intin, thilpha neocha kabenu toh kaga bol nom lhon in, hiche chu hin boldoh lhon in kating, aban kahin sei kit nalai ding. Tuni nikho a kin thempu a eipanpi u, Church Pastor pa hung dingdoh kit le kipa um inte. Conductor, Pu. Lalivo. One. One, two. Okay. Aban la jing kating, tuni nikho a Khamboi le Lhingnu pindan kichenna kin ahin, chuteng le birthday kum 35 ahung lhinna maicham te ho, hiche kin a dinga, eiho church pastor pa, Reverend Lamkeng Houvum, ama ana kitemna a, ama in jong Pathen phattheiboh changpuma phat te ho kilom tah a, hoi tah a ihin lupi jal uvin, ama chunga kipa thu kasei uvin, ama jal in Pathen thangvahna kahin pe e. Chuteng le anina a chun deacon board ho ahin, atohkhompi ho, chuteng le nute ho, work committee ho ahin, nangho jouse jong nahung kalson jal uvin kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le, hiche lai mun a, amun hi neocha hihen lang hijongle, jani nikho in, naote ho insunga, tute chate ho in, hiche decoration hihen lang, touna hihen lang, ijakai a kilom tah a, eihin bolpeh ho jouse chunga jong, Jesu min in kipa thu kahin phong kit e. Chuteng le, tuni nikho a, hung kalsong a, alang alanga pute ho, Lhingnu inkote ahin, chuteng le Khamboi, pi le pute ho ahin, nangho jouse jong nahung lhah uva, i program te ho kilom tah a, iman theina ho hi, nangho jong, nahung uva kilom tah a phat ho naman jal u ahi ti kahet jeh in jong, nangho jouse chunga kipa thu insung miten kahin phong kit uve. Chuteng le tuni nikho a, kikhen teng le hin, tui hen lang, tui tahih hen lang hijongle, insung mite in cha le neh thei kahin gong uvin. Hiche hi ane lou, adon lou, umlou hila, nei donpeh uva, ihi diu vin kahin tem kit e. Chule, hichea jong, cha tui ho ihin sempeh uva, tu le chate ho, chuteng le, adang dang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho a hitobang kin ho ihin chai thei nau jong hi kagel a hile, program pen tui le lekha ana kijih lai chun keihon jong insung mite hon gol le dai ahilouleh bon um kha diham tin taona kana mang uvin, Pathen in kataona te ho jong asangin bon um hen lang hijongle, pen tui le lekha kijih hijongle, tuni in kilom tah in, kon dang a konin, phat chai taona chan gei hi koimacha ahung lou umlou helin, subulit thei soh kei uve le. Hiche ho jouse hi Pathen phatna kachang uve insung mite hi kati nomin, hijeh chun Pathen kathangvah e, kakipah e, kipana chomcha kahin seina a kasei khel um ahile, kingaidam utin isei thei u kipana, kahin phonna hichan chu tante, kakipah e. Kipa men, ka ginchat sangin ahung toi lha jel in, chule kei chun hung kap lha dam kati. Pha in, Pathen lungsetna kidang tah ichan u. Itaona u Pathen asang e ti chu biakin a kon a ijauvin, phattheina lhingset, thulol khapsetna nisa ipeh jiuvin, hitobang nisa sempa, imau sempa u, Pau Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Gol le dai kahen lang, thu le la boi jongle, kilom tah a, kin le kang a u le nao hung kalsong te ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei jin, chule, District Headquarter sunga Committee ho ahin, amaho department a kona jong touna imama kila in, amaho chunga kipa thu kasei in, adeh in tuni kho cameraman Lilim koi hi, kipa thu kasei jong akhoh poi hijongle, ama in ngailut tah a, khohsah tah a, lunga mang thei lou, ahilouleh mitna mu jing thei ding, kidang tah a thil loupi tah khat Pathen hetna pehna chunga, a insung mite chung, ahilouleh atu le acha chunga, anei angan put a hung kalsonna chunga ama chunga kipa thu kiphong in ahi. Chule, phat chaina ahitan, phat chomcha khat cha jongle ikimanchahna sung uva, mihem kahi, kondang hina, bolkhel, seikhel, tohkhel um ahile Pathen min in ibonchan kingaidam u hitin, jua biakin sei ma bangin, langa khun neh thei, don thei aumin, nelou donlou va, chelou va, tu hijongle tuitah a nehpeh soh kei ding uvin kahung taovin ahi. Tun achaina in, Pu Ngamkholet Haokip, Chairman, ME, ama hi, kilhadona le chadonna taona mang hi ju pa, tunia kimanchahna chan tante. Kakipat pon uva, kataona ho, phatthei neiboh peh uva, vang neiboh peh uva. Nalhacha Pu, Reverend Pu Nanmancha a, dan ngi kichen program boina imacha umlou hela kipah tah le thanom tah a mangchai thei a neikoi jiuvin, Hallelujah, Pakai namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, phat chomcha dan ngi kichen na program kahin man nauva, mihem in a kaseikhel, kabolkhel ho, nei ngaidam uvin, ngaidam kahin thum in ahi. Chule pa toh ahung kikhen ding kahi tauvin, kikhen jou le in neite a kona ngailutna cha le nehthei kaneh diu hin, kaneh diu kadon u hi. Nangman neisuhthengpi uva, tahsa a dang nouna le damtheina a kadon uva kaneh theina diuvin, napanpina ngaichan, nakhut a lhan in, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Amen. Pathen in phatthei boh hen. Christian insung semdoh jou thei dingin. Don chai ta. I hatna le i kinepna chunglam bou hi jing jeng hen. Ka lungset jing e, ka ngailut jing ding, kum asot lha ponge, na tudet jing inge, genthei ni nop ni ding det jing hite. Chung Pathen songpungin taonan tong pan jing hite. Khutsem mong bei bangin kingailutnan jong dai ti nei da hen. Khutsem mong bei bangin kingailutnan jong dai ti nei da hen.